Aku sempat belum ada SPTI saya pakai dua kali doa atau sempat dua kita berangkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a rushdahu wa hudah. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para asatid, para sepuh bini sepuh kang sangat kula mulyakaken, segenap jajaran takmir Masjid Al-Marsu'ah ingkang sangat kula hormati, segenap pengurus mugi kita sedaya angsal syafaatipun wonten yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Ada seorang ulama besar naminipun Al-Imam Abul Abbas Al-Mursi pernah berkata, insyaallah dalam kitab Iqadul Himam, syarahnya kitab Hikam, lil abdi arba'u awqatin la khamisalah. Bagi seorang hamba itu ini memiliki 4 waktu, la khamisalah, tidak ada yang kelima darinya. 4 waktu ini akan silih berganti datang kepada manusia. Cuma waktu ini bukan waktu yang bersifat fisik, tapi dia akan bergilir datang kepada manusia sebagaimana waktu yang secara fisik, siang, malam, pagi, siang, sore, malam. Itu kan bergilir kepada kula panjenengan. Kula sampean boten saged menghindar dari 4 waktu ini. Di mana saja, kapan saja, kula sampean pasti ketemu petang waktu nih. Saat ini ketemu bengi, meneh ketemu isuk maneh. Ken ketemu awan, rada anu ketemu sore, benjing malih ketemu bengi malih. Terus silih berganti datang kepada manusia, termasuk 4 waktu niki yang dikatakan oleh Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Enten sing maca Al-Marsi, enten sing maca Al-Mursi. Dan siji bacaan mawon. Tiange sami. Yang pertama, waktu yang selalu datang kepada manusia, yaitu nikmat. Maka ketika seseorang mendapatkan nikmat ini, kewajiban yang harus dia persembahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah mensyukuri nikmat tersebut. Nabi Ayub alaihissalam, Nabi Ayub niku insyaallah kalau sampean pun pirsa hati, Nabi yang terkenal sabar ketika mendapatkan ujian berupa penyakit dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan ujiannya bukan hanya penyakit, ekonominya juga hancur. Bayangkan Nabi Ayub itu sebelumnya yang kaya raya, ternaknya banyak, pertaniannya maju, perdagangannya. Gara-gara kena penyakit niku hancur seluruh ekonominya. Bahkan keluarganya juga demikian. Bojone nggih ngoten, Nabi Ayub niku garwane niku 3.
garwane 3 niku sing loro minggat. Enak lek 3 niku minggat loro sik kari. Lek situ minggat entek. Niki intermezzo mawon ya, boten motivasi sampean. Lho untunge sing bertahan kali Nabi Ayub niku sing ayu dhewe. Kebetulan dia ini cucu dari Nabiullah Yusuf alaihis salam. Ketika Nabi Ayub niki pada puncak puncak terpuruknya, ekonominya hancur, putra-putranya banyak yang meninggal, tertimpa musibah, terus penyakitnya semakin hari semakin parah, dan masyarakat setempat itu tidak mau bertetangga dengan Nabi Ayub, diusir Nabi Ayub, sehingga Nabi Ayub itu bikin rumah di pinggir hutan, jauh dari perkampungan. Garwane Nabi Ayub niki Siti Rahmah namine niki semerep lek Nabi Ayub itu adalah seorang nabi. Matur datang Nabi Ayub, "Mas, sampean niku lak nggih nabi to, Mas?" "Lho iya, apa?" "Lah nggih nabi niku kan dungane mboten enten sing ditolak kali Allah Subhanahu wa taala. Benabi niku Pak enggak ada donga pamungkas. Tiap nabi itu punya doa pamungkas yang apabila dibaca Allah tidak akan menolak. Selain doa pamungkas niki kadang berdoa kadang dikabulkan, kadang tidak. Rasulullah pernah berdoa, "Ya Allah, jangan kau hancurkan umat saya dengan kelaparan." Dituruti kali Allah. "Jangan kau hancurkan umat saya dengan banjir." Dituruti kali Allah. Jangan kau hancurkan umat saya dengan pertikaian, ya Allah. Mboten dituruti kali Gusti Allah. Tapi lek donga pamungkas sing dibaca, Pak, pasti dikabulkan kali Allah Subhanahu wa taala. Nabi Nuh niku nggih ngoten. Lah seluruh nabi itu doanya dibaca di dunia kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dongane diwaos benjing ketika teng mahsyar untuk mensyafaati seluruh umat bahkan seluruh makhluk pada saat itu. Nabi Ayub niku ditagih kali garwane, "Mas, jenengan lak nabi enggak ada donga sing mboten bakal ditolak kali Allah Subhanahu wa taala." "Mbok nggih sampean donga to, Mas, awak dhewe niki ben pulih malih kondisinya, sampean nggih ben waras." Apa jawaban Nabi Ayub tadi? "Dik, aku loro iki pirang tahun. Jenengan sakit niku pun 12 tahun, Mas." "Oh iya, 12 tahun, Pak." Kira-kira lek dikai ujian 12 tahun niku kan insya Allah adaptasi biasa teman-teman. Malih kaya gak kena ujian. Gara kula sampeyan sik setahun niku napa nek pandemi niku nggih. Cek mulet. Nabi Ayub niku 12 tahun. Terus ditangleti malih kali Nabi Ayub. "Aku waras iki pirang tahun, Dik? Awak dhewe urip serba enak pirang tahun? Lek mboten kelintu niku 18 tahun. 18 tahun awak dhewe enak, iki ujian 12 tahun. Aku isin dik ambek Allah Subhanahu wa taala, cek suwe enake tinimbang ujiane." Nah niki monggo dipetik hati. Kita saniki niki diuji kali Allah. Yok nopo ujian niki nggih sik luwih dawa, luwih jembar, luwih akeh nikmati Allah Subhanahu wa taala dhateng kula panjenengan. Pinten-pinten taun kula sampeyan niki menikmati hidup
menikmati suasana yang aman dan nyaman. Baru setahun niki kalau sampai kena ujian kayak gitu. Monggo dieling-eling, nikmatnya Allah masih lebih banyak. Nikmatnya Allah masih lebih jembar. Nikmatnya Allah niki masih lebih panjang daripada ujian yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Luwe kula sampean kali warak kula sampean kata pundi. Guyu kula sampean kali nangis kula sampean kata pundi. Waras kula sampean kali sakit kula sampean sedawa waras. Lu eling-eling kaya ngoten insyaallah kula sampean iki lebih tenang hati kula panjenengan ketika masih mengingat nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala datang kula sampean. Kula sampean lek diomeli bojo kula sampean nggih ngoten, Mbak. Ayo dieling-eling, ngomele karo gak ngomele niku sik dawa mboten ngomel. Enten sing padha terus. Lah iya, opo rasane? Pemane ada isu sore ya kayak ngopi obat ya. Ya sing sabar mawon. Ngoten-ngoten niku luwih ayu tinimbang beda dari besok nang swarga. Kula sampeyan dieleki tangga, ayo dieling-eling apike karo eleke si akeh apike. Dan seterusnya lah. Niki lek kula panjenengan eling ngoten, insyaallah musibah apapun, ujian apapun niku akan lebih ringan kita hadapi, ya. Termasuk ujian pandemi niki ngoten. Sehingga kula sampeyan masih mampu bersyukur di tengah-tengah ujian yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Niku sing angel. Sing umum niku wong niku syukur lek entuk nikmat. Tu arisan, alhamdulillah, gajine munggah, alhamdulillah, omsete naik, alhamdulillah. Juareng wong niku kena musibah, kena ujian tapi muni alhamdulillah. Lho niku tingkatannya lebih tinggi dari yang pertama niku. Kenapa orang bisa seperti itu? Ya karena dia melihat nikmat Allah di tengah-tengah musibah yang dia hadapi. Makanya dalam Quran itu disebutakan wa qalilun min ibadiyasy syakur. Sedikit sekali. Wa qalilun lan sithik banget min ibadiyah dari hamba-hambaku yang asyakur, yang benar-benar bersyukur. Yaitu ketika dia bersyukur bukan hanya karena ada nikmat yang dia hadapi, tetapi karena ada musibah pun yang dia terima, dia masih mampu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bae hadirin, mbok menawa kanthi syukur kula sampeyan ngadepi musibah niki. Insyaallah nggih mboten sak teruse kok ngeten niki. Jenenge ujian niku sementara. Ujian mboten enten sing sak lawase. Wong sekolah ini mboten mungkin bendina ujian niku mboten mungkin. Mungkin setiap triwulan sekali, satu semester. Semester pertama, semester kedua ujian, dan itu pun paling banter seminggu. Ujiane, sekolahnya lebih panjang. Niki nggih ngoten. Cuma kita tidak tahu sampai kapan ujian niki. Dan pasti badai itu akan berlalu. Enten contoh yang sing syakur banget. Mungkin nanti kalau ceriasakan datang panjenengan. Enten rumiyin niku almarhum almaghfurlah Kiai Fakih Kediri, Sumber Sari Kediri. Niku duwe tanduran timun. Wis wayahe panen, kandha ten santrine, "Cung, ki wis wayahe panen, tolong sesuk rewangono nang sawah ngunduhi timune." "Nggih Yai, sendika dawuh." Akhirnya pagi-pagi santri berangkat, tiba timune tek nang ngene sawah, bengi diresiki maling dhisik. Maling mriku niku cerdas-cerdas. Ketok panen, wah iku wis mulai panen iki, mumpung durung diisi ya.
timun sing ngenteni pinten-pinten wulan. Nggih. Beberapa kotak, beberapa kedok lek cara tiyang dusun, beberapa niku habis semuanya. Sing pentil-pentil diresiki pisan. Wangsul santri lapor datang Mbah Yai Fakih. Yai terus pundi niki timunipun telas. Lho kok itu pundhut maling Yai. Alhamdulillah sedekah gak usah ngeterno. Alhamdulillah sedekah gak usah ngeterno. Niki lek kena wong almarsuah. Ya alhamdulillah cuma dowo alhamdulillah. Awas kon yo tak hizib kon. Mandar gak iso nguyu. Subhanallah. Niki Pak tiang syakur. Tiang syakur. Sebetulnya kita itu sejak dulu sejak masih kecil itu diajari bapak kita, mbah kula sampean itu punya mental syakur nih. Kula sampean tiba babras kabeh, nggih. Sikile getien, mulai wadul nang mbah tiba aku mbah sikilku babras. Sikile to le, alhamdulillah cek sikile le gak apa-apa wis. Wong sikile babras gak apa. Lho kok gak apa-apa ya apa sih le, untung gak siramu le, lek siramu sing babras ini ya apa terusan. Dadi kondisi sulit tapi diingatkan terhadap nikmat Allah. Niku sing angel, Pak. Lek entuk arisan alhamdulillah, jabatane naik alhamdulillah, omsete munggah alhamdulillah, kabeh wong saged niku. Lah sing angel niki sing syakur niki wae. Syakir kathah tiyang saged. Niki waktu pertama yang silih berganti kepada seseorang nikmat. Nah, kula sampean wingin-winginane syukur ten Allah le entuk nikmat. Lah niki momen sing paling tepat kula sampean untuk bisa tetap melihat nikmat Allah di saat kita di tengah-tengah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, balak. Sapa ae niku mesti kena balak, kena ujian. Sinten mawon niku bakal diuji kali Allah Subhanahu wa taala. Tapi tetap lek ditimbang-timbang ujian itu masih lebih sedikit dibanding dengan nik. Makanya teng Quran niku disebutaken walana beluwannakum, dan sungguh aku uji kalian bisyai'in dengan sedikit. Mboten bil khaufi langsung walana beluwannakum bisyai'in dhisik. Mboten langsung bil khaufi wal ju'i mboten. Tapi bisyai'in dengan sedikit minal khaufi, dari rasa takut. Jadi yang diujikan kepada kita itu sebetulnya sekian persen dari ujian yang sebenar-benarnya ujian. Dengan sedikit minal khaufi, dari ketakutan. Bahasa ini kalau sampai kali Allah diuji kuatir, nanti kuatir. Wal ju'i, kelaparan ekonominya boten koyok wingin-winginan. Wa naqsim minal amwali wal aulad, dan kekurangan dari harta dan anak-anak. Al-ayat. Kula maos kitab karya Syekh Dr. Ali Jumu'ah, salah seorang mufti dari Kairo, niku enggak ada dari Al-Azhar Mesir, punya kitab namanya At-Thoriqu Ilallah, jalan menuju Allah. Temriku beliau mengklasifikasi, Pak, sabar, mengklasifikasi sabar itu ada 3 peringkat. Jadi KBE tak kula sampean iso meningkatkan kualitas keimanan kula panjenengan. Ini tentu dengan izin dan kehendak ridho rahmah Allah Subhanahu wa taala. Pertama, sabar. Sabar itu kula sampean masih napa namine
betahno awak, betahno ati kula sampean dalam menghadapi musibah, tapi mboten sampai kula sampean melakukan tindakan, ucapan ataupun perbuatan yang seakan-akan menolak takdir Allah Subhanahu wa taala. Tapi hati kula sampean sik ngempet, Pak. Kula lek ngibarataken kaya arek cilik, nggih. Kaya arek cilik ketika sakit kali tiyang sepuhe digawa nang dokter, disuntik, diombeni obat dan lain sebagainya. Larit alit niki nggih ngerti sakjane tujuane bapake membawa dia itu supaya sembuh. Ya kula sampean iki diuji kali Allah nggih. Kula sampean sadar ini semua satu untuk menghapus dosa kita, yang kedua untuk meningkatkan kualitas keimanan kita. Tapi anak niku wau atine niku koyok-koyok gak nerima, tapi dia masih kuat mengendalikan dirinya, mboten sampai mengeluarkan kata-kata atau sikap sing nglarakno bapake sing nggawa dheweke nang nggone dokter. Jadi sakjane ngono atine nggih rada mersulapus, aku digawa nang kono disuntik dan lain sebagainya. Tapi dia mampu mengendalikan dirinya, mboten sampai mengucapkan, berbuat sesuatu sing niku seakan-akan mboten ridho nang nggone keputusan bapak ini wau sing gawa nang nggone dokter utawa digawa nang rumah sakit. Niki sabar nabi. Niki sing kathah kula sampeyan niki derajate dengki mriki. Derajat yang kedua itu ridho. Diuji kali Allah, justru senang dengan ujian itu. Kenapa? Niku balik ke nikmat niku. Karena dia betul-betul terobsesi dengan kenikmatan Allah Subhanahu wa taala di balik ujian itu. Ibarat anak dalam kondisi sakit digawa nang dokter utawa dipijetno utawa disuntik nggih nang rumah sakit atas keputusan ayahnya, anak niku justru bunga, justru seneng. Alhamdulillah, aku digawa nang dokter, aku digawa nang gone rumah sakit, diobati, disuntik, mari ini aku waras. Lek aku waras aku iso dolen nang ndi terus anak ini. Dadi anak ini ki wau terobsesi dengan manfaat dari keputusan bapak. Sehingga dheweke seneng. Dheweke mboten ningali golek disuntik loro, lek ngombe obat pahit, mboten ningali niku nih. Tapi terobsesi dengan hikmah yang ada di balik keputusan ayahnya. Niku derajate tiyang ridho. Jadi wong ridho niku digambaraken ten kitab niku entuk musibah tambah guyu-guyu hati. Diuji kali Allah, kena musibah, kena balak, tambah senang. Karena dia tahu nanti dengan musibah itu derajatnya di sisi Allah ditinggikan, dosa-dosa entek wis gak usah njaluk sepuro, dengan musibah iki dosa entek. Besok mlebu swarga dhisik. Besok ketika surga mulai dibuka, Allah mengumumkan aina ahlul masaib, siapa yang tergolong orang-orang ahli musibah ketika di dunia, kengken masuk lebih dulu ke surga. Itu yang menjadi obsesi dia, sehingga ketika mendapatkan ujian dheweke seneng. Wah lek niki pun dugi tingkatan niki ngadepi napa mawon, kula panjenengan non selalu ridho kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngadepi enak hati seneng, mboten enak nggih hati wong wis rela nggih, rela ridho seneng dengan keputusan Allah. Elek apik wong sing mutusno Allah pasti akan berdampak baik. Pasti ada hikmah yang besar di balik keputusannya Allah Subhanahu wa taala. Niku tingkatan ridho. Enten cerita seketik tiang sing makomi ridho. Enten salah seorang kiai dan pundi Jember niku termasuk guru kula, termasuk guru keranten tasik enten keluarga kali yai. Itu beliau punya pesantren di daerah waktu niku listrik belum masuk tahun sak monten peteng penerangane pondok niku ndamel genset sing diterangi nggih namung serambi masjid kali asrama pondok, buri pawon
jeding weteng ya. Apa malih lek tepak mboten 4 bulan. Mboten cedek bulak cedek sawah dipeteng temenan lek. Lek waya teng jeding ngoten mboten gawa sentolop mboten nggih graya-graya temen. Lah yai niku mari ngaji. Yai mari ngaji niku kebelet pipis, Pak. Timbangane mulai katuan pipis nang gone nang gone napa namine kamar mandine pondok niku. Mlebu ten pondok lawange dibuka. Rono peteng nek ditutup tambah peteng. Yai niku pipis ten ngajengi lawang niku lawange dibuka. Itu ngoten mawon sik peteng mboten ketok. Jenenge kiai pipise kali dodo. Kiai kok nguyu mek ngadeg lho gak pantes. Gak patek kiai. Gak patek kecuali lek kepepet. Enten santri kebelet ngoyo dia. Bengi kebelet ngoyo ya santri niku wau krana jedinge mek situk nguyone nggih teng mriku. Dadi dugi pondok niku mlayu ayu. Dugi ngarepe jeding langsung sarung dibuka. Mboten ngerti, mboten sampe mlebu jeding ten ngarepe lawang. Lah kiyaine wau rada menjero ten jeding niku. Pas tanggone ngarepe santri niku. Wah, akhirnya kiai santri niku pipis nggih kalih ngadeg. Nggih terus sor ngoten. Ngeneki kiai ini sing ngarepe niku. Lek kira-kira sampean ya napa ngoten niku? Kurang asem. Santri kurang ajar ya. Kiai ini diujui. Lho tiyang niku lek makom ridho niku koyo ngeten niku, Pak. Niku pun makom ridho saiki. Jadi melihat sesuatu yang enak, mboten enak yang diterima, tetap enak mergo niku keputusane Gusti Allah. Kaya kula sampeyan cinta ten ibu arek-arek, masih dicelatu yo sabar, masih yo disawat piring ngono wis sabar kula sampeyan. Wong anjene kula sampeyan. Tapi lah coba disawat piring ambek tangga niku digawakno berang temenan. Lho niki begitu di pipisi niku jarene kiyaine niku. Le ojo banter-banter lek ngoyo le. Jadi mboten enten nada tinggi, marah dan lain sebagainya. Subhanallah. Niku contoh tiyang sing makom ridho. Jadi untuk musibah niku mboten tambah susah tapi senang karena itu keputusan Allah Subhanahu wa taala dan di balik keputusan itu ada hikmah yang besar. Obsesinya itu temeriku. Dan yang ketiga, peringkat yang ketiga istislam. Taslim, lebih tinggi malih. Kena musibah, atine ridho, tapi ekspresi yang ditunjukkan itu karena kayak musibah kok guyu-guyu gak pantes, ya tetap nangis, tetap sedih, tapi hatinya niku ridho terhadap takdir Allah. Contohnya kayak Rasulullah ketika putranya Sayyid Ibrahim wafat, Rasulullah menangis. Bukan berarti Rasulullah tidak ridho terhadap wafatnya putranya, tapi karena itu derajat yang lebih tinggi daripada ridho. Jadi artinya ridho, tapi ekspresinya ini menyesuaikan dengan kondisi dan situasi yang ditentukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi waktu sing nomor 2, nomor 3 taat, nomor sekawan maksiat. Taat kita wajib mensyukuri bahwa itu anugerah Allah, kalau maksiat kita segera bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki mawon hadirin, muga-muga dadi motivasi kula sampeyan dalam mensikapi situasi dan kondisi saat ini. Muga-muga ati kula sampeyan diparingi ridho atas ujian yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Dan kurang lebihnya mohon maaf. Monggo diakhiri kali donga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin radhiyallahu ta'ala an sahabi rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, barik lana bima 'allamtana wa 'allimna ma yubarikuna fi dunyana wa ukhrana. Rabbana faqihna wa faqih ahlana wa talamidana
وذرياتنا في ديننا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.